ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2022 September 17 ya shana na, buga shiga ni hpe ngai Shi Sumpraw Esther kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw, COVID-19 ana sanli byin ai lam nga wa ai majaw, maisak pa checkpoint hpe yu rai nga ai tabang up salang kaba ni, bungli ap la ap ya hpawng galaw ai shiga, Namdi ginra hta lagut damya law wa ai majaw, dum nta masha ni hpe nhki kalun kau da nna, hprawng yen mat ai mabyin ni nga ai shiga hte laga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Maisak pa checkpoint tabang up magam bungli ap ya ap la hpawng hpe September 17 ya shani hta maisak pa checkpoint kaw galaw la lu sai re. Maisak pa checkpoint hpe yu rai nga ai tabang up salang kaba La Sang Brang Seng hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya mungchying up hkang dap de dawm la sai rai nna, salang kaba Layang Tu Mai hpe maisak pa checkpoint kaw tabang up magam lit jaw shatsam da sai re lam chye lu ai. Maisak pa checkpoint tabang kaw bungli ap ya ap la hpawng lamang hta KIC amu madu du kaba Lahpai Zau Raw kaw nna matsun maroi mungga shaga ya ai hta, ya aten COVID ana bai sawng wa ai masa re majaw, ndai ana sanli hpe grai naw sadi maja ra ai jen re. Dai majaw, maisak pa checkpoint hpe matut shagreng hpaw ai re nga nna tsun ai. COVID ana ndai wa grai tam mada ai, grai mau hpa ana re, wai wa sai, sai wa sai ngu jang she, hpang langai hte langai rai nna, atwi pyawng ai, wit hpan mi hte hpan mi rai nna, pru wa. Dai re nga jang, dai ni prat jep shagai mungga, manu mada, tsi hpaji hku mada, sut masa hku mada, n-gun ja kadai, American mungdan kaba wa pyi ni mau hkye shaw taw nga ai nga, ndai COVID hpe shi kata sharawt nga daram rai nga. Ya kaga mungdan hkan, kaga mungdan hkan e yawng mat wa nga tim shi gaw, shi gaw jan jan ai na nga taw nga, COVID ndai wa. Masha mung si tingnyang re ai, zawn di. Dai gaw, anhte nem dat tsaw dat re sha re, anhte mung mung de mung, dai wa sai shata nga kru dang gaw, zing nga mat ai, dai mi shingran kasi mat ai. Rai timung ya, kalang bai, mali mana kaw na bai ja wa, masha hkying kaba mun bai rai wa na, ya gaw mali mana sha ndai grik de mung, hkring hkring mung jep, ya hte kaw na gaw, ngai hkawng, ngai hkawng ai na jep, ya mani gaw mali ngu ai bai nga, rai wa jang gaw, anhte a ndai COVID gaw grai naw maja ra ai. Salang kaba Brang Seng gaw lai wa sai 2020 ning, August 16 ya shani kaw nna maisak pa checkpoint kaw tabang yu reng bungli hpe galaw nga ai re. 2022 ning September 17 ya shani kaw nna gaw, salang kaba Layang Tu Mai maisak pa checkpoint tabang up magam bungli hpe tara shang ap ya sai re lam, shi sawk amun tang madun da ai. Wunpawng Zaiwa Laili Laika hte Chyungking Hpung Ginjaw, Laili Laika magam dap kawn Zaiwa ga speaking sharin hpawng lamang galaw sa wa na re lam, Wa Za Wa Rung kaw na chye lu ai. Sharin hpawng hpe September 21 ya shani kaw nna October 21 ya shani du hkra, shata mi tup galaw na re hte, sharin aten hpe shana de hkying 4 kaw nna hkying 5 du hkra, Myitkyina shata pru Zaiwa Chyungking Rung kaw sharin ya na re lam chye lu ai. Wunpawng amyu sha ga hpan hkum hkra hpe chye da yang n mai a ni, nga nna amyu ru sai n ginhka ai sha, Zaiwa ga hpe sharin hkaja mayu ai ni sa du shang lawm mai ai hte, mingbang manu chyat mun mi jaw bang nna sa du sharin mai ai lam, Wa Za Wa Rung kaw na saw shaga ai re. Wunpawng Zaiwa Laili Laika hte Chyungking Hpung Ginjaw, Laili Laika magam dap kawn woi awn ai hte lai wa sai August shata hta mung, manu jahpu n la ai sha, ningpawt ninghpang computer hpaji hpe sharin ya lai wa sai re hpe mung chye lu ai. Namdi Chyum Dwi Jak Wang gaw September 17 ya jahpawt hkying 4 aten lagut langai dum nta madu hpe nhtu nhki hte kalun kau da nna hprawng yen mat ai lam na chye lu ai. Ndai lagut wa gaw dai jahpawt hta Namdi Chyum Dwi Jak Wang kata kaw nga ai sara num Daw Mya Mya Mun a dum nta de shang wa ai hpe, dai sara num mu nna marawn jahtau yang, Awng Kaku Lin nga ai wa gaw, wa shang je ai hta lagut wa gaw nta madu sara ma jan hte sa je ai Awng Kaku Lin yawm hpe galun kau da nna hprawng pru mat ai re lam na chye lu ai. Nhtu nhkyi hte galun hkrum ai majaw nta madu Sharma hte Awng Kaku Lin yawn hkala hkrum mat ai hta, nta madu jan gaw hkala ningma nau n sawng ai tim, Awng Kaku Lin gaw hkala ningma sawng ai majaw Namti tsi rung kaw sadi hkam la nga ai aten, asak si sum mat ai lam matut sagawn chye lu ai. Namti ginra hta kani nanghpa matut hpaga galaw ai masha ni hte lusha ai masha ni law wa ai majaw, ginra kata lagu lagut manghkang ni, rung rai kashun manghkang ni jahkring hkring byin nga ai hta, Pajasan Komiti ni gawn, ginra kata shimlum lam a matu mare lawk hkan shana aten kawan katsan shimlam la ai lam ni mung galaw ai re hpe chye lu ai. Lawhkawng ginwang, Kawmaw mare kaw shanu nga nna bum yi hpe galaw sha nga ai, mung masha ni a hkauna mam ni hkraw hkyeng nna si ma ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Hkrun lam mayak amyu myu yak hkak nga ai lapran ya na zawn, mam ni n myit mada ai sha, mam hpun lap ni hkraw hkyeng nna, aru ni ga kata de yat mat ma ai hte, mam hpun ni lani hte lani si ma wa ai majaw, hkauna galaw nna kan bau bungli galaw nga ai mung masha ni, n-gu malu masha tum hprut wa na masa nga ai lam chye lu ai. Kawmaw mare kaw lai wa sai 1995 ning hta mung, ndai zawn mam hpun ni hkraw hkyeng nna si mat ai aten nga lai wa ai hpang, dai ning 2022 ning hta she kalang bai, ndai zawn re mabyin ni bai byin wa ai re lam mung chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya maigan kyit hkai magam dap, ningtau lit hkam magam bungli hpe kumhpai nna, ya aten mung masa myit ningjan shaw salang hku nna Htai mungdan hta shanu nga ai, Du Up Jum, Dokta Jum Hpawk Jim Lum Tau gaw, 2022 ning September 13 ya shani, hkying 12 minit 52 aten, mungkan ga machyi makaw hte si wai mat sai lam chye lu ai. Ngam nga ai shi a hkum sawp moi mang makoi mayang hpawng hpe, Htai mungdan Chiang Mai Wunpawng Hkristan Nawku Hpung, WCC, Nawku Htingnu hta, September 17 ya shani hkying 10 aten kaw galaw nhtawm, sumsan na magyin jinghku ni hte wuhpung wuhpawng ni online hku na shang lawm nga ai re. Du Up Jum, Dokta Jum Hpawk Jim Lum Tau gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung hta sadi tung kangka ai hte, mungdan magam bungli ni hta, maigan mungdan law law hte matut mahkai mahkri shawn lu nna, mung masa law law hpe hkrang shapraw galaw lu ai, magrau grang ai, shanglawt myit jasat rawng ai, share shagan ai, ningbaw ningla langai rai nga ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung kaw nna mung, shi si wai mat ai hpe, tum nta masha ni hte rau yawn hkyen lawm ai lam tsun da ai. Ya si wai mat ai aten asak 81 ning du hkra, mungdan magam bungli hta mung masa myit ningjan shaw shang lawm ai mung masa la langai re, shi a hkum sawp moi mang hpe, Seven Star Wunpawng Hkristan Lup Ting Lup Ra,